Ibu-ibu jamaah Masjid Cimpago Parangai, lai ado jo arisan dari rumah ka rumah? Lai, jalan taruih yo. Itu rancak menghubungkan silaturahim. Tapi kalau naiak ibu ka rumah kawan awak, alun pernah naiak, giliran arisan di rumahnyo, naiak, rumahnyo rancak. A nan ka dibaco, Masya Allah, Tabarakallah. Jadikan jolah kawan ambo tuan rumah ko taat, ya Allah, mudahkan rasakinyo. Jadikan hatinya bersyukur menerima nikmat Engkau ini. Ah, itu kan nan ka dibaco kalau naiak ka rumah urang. Lai tadanga dek ibu tu? Iko naiak ka rumah urang bamato-mato sabalik. Di ma dapek pitih dek kalera? Sarancak bana rumah. Den tahu lakinyo lah pensiun, rumah rancak, di ma dapek pitih? Ah, gunonyo tu jo, ah. Kok di ma pitih dapek dek nyo? Kok dari nan haram awak ndak sato badoso? Ya kan? Ah, ini kadang-kadang ringan se muluik sarupo itu. Itu namanya bahaso Piamannyo negative thinking. Ya kan? Yang akan disuruh itu positive thinking. Babaiak sangko awak. Kita kan ndak perlu tahu di mana sumber uang didapatkan. Sabab Allah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, berkehendak ke seseorang tu ndak tabatasi di seseorang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak Bandara Kuala Namu dari Deli Serdang Basimpang Duo. Lah lamo kito ndak batamu, malam kini baru basuo. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? Tapi nanti mati juo. Bara nan ka sehat awak, nanti mati juo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Yang kita muliakan Bapak Pengurus Masjid Darul Falah, bapak-bapak dan ibu-ibu pemuka masyarakat, kaum muslimin dan muslimat, anak cucu kami Pesantren Ramadan, seluruh tamu-tamu Allah yang telah hadir, kita dahului dengan salat Isya berjamaah. Kemudian, sebagaimana tahun-tahun yang berlalu, kita isi dengan tausiah. Setelah itu, kita salat tarawih berjamaah. Semoga semua amalan yang kita lakukan semenjak dulu sampai sekarang, dan berapa jatah umur yang tersedia untuk kita masing-masing menambah ibadah, mudah-mudahan semuanya dinilai oleh Allah sebagai amal saleh. Amin, ya rabbal alamin. Setelah kita agungkan Allah, kita puji kebesaran-Nya dan kasih sayang-Nya yang tidak pernah putus. Terus kita bersalawat kepada Nabi-Nya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah itu sendiri dengan seluruh malaikatnya bersalawat kepada Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Setelah Allah dan seluruh malaikatnya bersalawat, maka diajaklah seluruh orang beriman untuk bersalawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Suatu kali sahabat bertanya kepada Rasulullah. Nabi bertanya kepada sahabat, "Tahukah sahabat-sahabatku semua orang yang paling kikir di dunia?" Dijawab oleh sahabat, "Orang kikir itu orang ndak mau berinfak, ndak mau bersedekah, malah hartanya sampai haul dan zakatnya tidak dikeluarkan zakatnya. Itulah orang yang kikir," kata sahabat. Nabi mengiyakan, itu iya juga. Tapi yang paling kikir tidak itu adalah orang mukmin Islam, apabila dibacakan nama saya, dia tidak mau bersalawat kepada saya. Itulah orang yang paling kikir. Jadi, Bapak Ibu, asa tadanga namo Nabi, sambuang jo salawat. Mau dinyanyikan boleh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ai, ramahnyo nan dapek dek awak, buliah. Tapi Nabi se, ndak sembarang Muhammad se. A kaji awak malam kini tu, sagalo kaji sajak Ramadan lah cukuik, ndak ado lai. Panuahnyo lah malimbak, kurangnyo ndak badakuak. Di tangah bana tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari. Tinggal kita mengamalkan saja lagi. Tapi yang perlu kita jaga apa? Kata Rasulullah, banyak orang berpuasa, bukan sedikit, banyak. Dia bisa menahan haus, dia bisa menahan lapar, dia bisa menahan syahwat tidak berhubungan suami istri semenjak terbit fajar sampai terbenam matahari. Tetapi pahala ndak dapat, malah dosa yang menimpanya. Iko nan takuik awak. Iko nan takuik awak. Pahalo ndak dapek, awak lah payah-payah, doso manimpo pulo. Penyebabnya apa? Ada tiga masalah di dalam berpuasa, dia ndak mau meninggalkan. Nah, ini kita berhati-hati. Untuk lebih jelasnya, yang tiga masalah harus kita tinggalkan itu, agar pahala puasa kita ada, dosa ndak menimpa kita. Kiro-kiro sagadang a dosonyo tu? Kalau kata Nabi, samo jo mamakan dagiang urang mati, tu gadang dosonyo. Tigo masalah tu kalau kito karajokan, samo jo makan bangkai urang tu awak. Nah, di mana letaknya? Di dalam Al-Quran, surat Al-Hujurat ayat 12. Memang ini berat meninggalkannya, Pak. Maka Allah memanggil orang yang beriman saja, ndak seluruh orang. Sama dengan berpuasa, dipanggilkan orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Di sini orang beriman juga. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Wahai orang yang beriman, Jauhkanlah dirimu dari berprasangka-prasangka. Inna ba'daz-zan, sesungguhnya sebahagian prasangka itu, ismun, dosa. Sebahagian atau setengah. Jadi artinya setengah lagi ndak dosa. Maka ada prasangka yang boleh, ada prasangka yang dilarang. Prasangka nan tak buliah tu nama. Ibu-ibu jamaah Masjid Cimpago Parangai, lai ado jo arisan dari rumah ka rumah? Lai yo, jalan taruih yo. Itu rancak menghubungkan silaturahim. Tapi kalau naiak ibu ka rumah kawan awak, alun pernah naiak, giliran arisan di rumahnyo, naiak, rumahnyo rancak. A nan ka dibaco, Masya Allah, Tabarakallah. Jadikan jolah kawan ambo tuan rumah ko taat, ya Allah, mudahkan rasakinyo. Jadikan hatinya bersyukur menerima nikmat Engkau ini. Itu kan nan ka dibaco kalau naiak ka rumah urang. Lai tadanga dek ibu tu? Iko naiak ka rumah urang bamato-mato sabalik. Di ma dapek pitih dek kalera? Sarancak bana rumah. Den tahu lakinyo lah pensiun, rumah rancak, di ma dapek pitih? A gunonyo tu jo, ah? Kok di ma pitih dapek dek nyo? Kok dari nan haram awak ndak sato badoso? Ya kan? Ini kadang-kadang ringan se muluik sarupo itu. Itu namanya bahaso Piamannyo negative thinking. Ya kan? Yang akan disuruh itu positive thinking. Babaiak sangko awak. Kita kan ndak perlu tahu di mana sumber uang didapatkan. Sabab Allah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, berkehendak ke seseorang tu ndak tabatasi di seseorang. Ambo lah 16 tahun pensiun, pituak sabanta naiak ka Patabang. Ndak tahu ambo bara sewonyo. Adonyo nyo tanyo urang, bara sewo ka Patabang, ka Bali tu, Ustaz. Ndak tahu ambo, nyo tiket lah tibo se ka dalam HP ko. Hah. Pensiun baru 2 juta tahun kini ko. 2.031.000. Nan biaso di bawah 2 juta sajo. Tapi naiak Patabang tu sabanta. Ko banyak nagari-nagari turuik. Kedah, Nagari Sembilan, Melbourne. Oh, kalau ka Sutera tu lah acok bana. Mungkin acok ambo ka Sutera tu pado urang kampuangnyo nan sinan. Kampuangnyo sinan, andak bara nyo pulang ka sinan. Nyo masih banam sajo 5 manik. Sampai ka sinan. Jadi rasaki tu ndak urang nan maagakan awak. Mangkonyo kito ka urang lain ndak paralu bingik. Ndak paralu iri ati, ndak paralu buruak sangko, nan maatur rasaki tu Allah. Maso karajo dulu, Pak, dek pangkek ambo randah, ma ambo dapek SPJ tu. Kalau kapalo bidang lah itu. Ndak ado, Pak. Kini nyo timbun dek Allah. Lah gaek lo. Ado lo kawan mangecek tu, Rasulullah dulu kailangan bini, nyo bawo dek Allah Isra Mi'raj. Datuak kailangan bini, nyo bawo raun dek Allah sabalik. Gitu. Jadi kita ndak perlu iri hati kepada orang lain, ya kan? Apa yang diusahakan orang, kita doakan usahanya itu lancar, asal yang baik. Kalau ambo jo anak-anak ambo, ndak pernah mambali gas dulu, bacari gas tu anda buek. Akhirnyo dibaliak paga tu. Karano ado Pak Saftinal jo Ibu Del manggaleh. Bautang lah, ambo ndak tahu ibu tu. Utang bapasang, ndak ado pitih lai. Ndak tahu ibu tu. Salah. Tapi kalau pambingik awak ka urang, pamburuak sangko, nagari nan sampik di awak. Alam sampik langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Iduik awak samo jo rumpuik kiambang, kateh pucuak ndak sampai ka bawah, urek tagantuang, dek angin badan batundo. Ya kan? Karena apa? Yang di dalam ini tidak dibersihkan. Ah, bulan puaso iko dilakukan, maka dapek pahalo, nan dapek dosa. Kemudian, yang perlu kita perhatikan lagi, agar puasa kita ini ndak sia-sia. Banyak lagi yang akan kita lakukan, apa? Membayar zakat fitrah. Semuanya itu amal. Jangan rusak oleh wereng. Tanaman ada werengnya, amal ada juga yang membatalkannya. Hati-hati kita. Yang kedua, sulit juga bagi manusia yang tidak beriman meninggalkan mencari-cari kesalahan orang. Nan anyo ndak pernah salah, nan salah urang sajo. Nah, kita lihat contoh. Contoh ini sangat baik. Yang akan kita contoh siapa? Bapak manusia yang diciptakan tidak punya ayah dan tidak punya ibu. Siapa dia? Nabi Adam. Di Nabi Adam tu aman, Pak. Baminantu ndak paralu baiyo-iyo jo urang, inyo se laki bini baiyo, mamak rumah ndak ado. Iya. Nah. Baru tu, nanti nikahan anak awak samo anak awak se, anak urang ndak ado. Jadi Nabi Adam tu ndak ado mancari wang ilang, wang japutan. Iyo, sia nan ka mambayia inyo, inyo se kaduonyo, anaknyo nan laki-laki, anak inyo nan padusi, anak inyo. Tu Nabi Adam alaihissalam. Ya. Kaum muslimin, saya, bapak-bapak, selama saya hidup, saya tahu sudah berapa saya berinfak, sudah berapa saya salat sunat, sudah berapa saya, ya, amal-amal yang lain. Tahu kita masing-masing ini, Pak. Dan itu ada pula dosa kita. Nabi Adam satu kali berdosa, ya kan? Terusir dari surga, turun ke dunia. Awak banyak doso, ingin lo masuk surga. Tapi ndak apa-apa, namun setiap hari istighfar. Istighfar, minta ampun ka Allah. Kaum muslimin, Nabi Adam turun dari sorga ke dunia itu, apa kata Allah kepada kita memberitahu? Bapakmu itu, mamamu Hawa itu, makanya dia jadi hidup di dunia, ndak kekal di sorga, fa azallahumasy syaitan. Keduanya digelincirkan oleh setan. Pertanyaannya, menurut ibu, mana yang dulu Nabi Adam dan Siti Hawa tergoda syaitan? Hah? Dahulu Siti Hawa, sabab inyo ndak nabi, randah imannyo dari suaminyo. Nabi Adam ikut serta ke bumi karena kasihan kepada istri yang telah terusir. Ya kan? Begitu Siti Hawa melanggar aturan, pakaian sorga tangga sadonyo. Jadi batilanjang, tapaso maambiak daun-daun di sarugo manutuik aurat. Sudah tu datang haid. Ah, nangih. Nabi Adam tibo, "Baa, maafkan ambo yo, Da, ambo mada. Uda pai tadi ambo mandakek ka pohon tu, lah talangga dek ambo larangan. Ambo badarah, pakaian ambo lah abih, ambo tausia. Lai sampai ati Uda rasonyo, ambo tausia Uda singgah siko," cek. Apo pikia Nabi Adam sabanta? Kalau siko se den sorang, sia bini den, cek. Ya kan? Kalau Siti Hawa nan kini banyak parangai, Pak, banyak lain gantinyo dek awak. Ya kan? Dulu Siti Hawa ciek tu, ndak ado ka pangganti. Hanyo makan lo lah dek Nabi Adam buah tu. Baru sakarek masuak muluik, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atau mangko kami laki-laki ko bajakun, Bu. Yang menggelincirkan Nabi Adam dan Siti Hawa tadi syaitan. Kutiko nyo minta ampun, cubo danga dek Ibu. Iko nan ka ditiru. Nyo ndak manyalahan setan doh, nan nyo salahan dirinyo. Bertemulah beliau di Arafah, di Jabal Rahmah. Berdua beliau membaca doa di sana. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. Sekiranya Engkau ndak mengampunkan kami dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang yang rugi, ya Allah. Ado nyo manyalahan setan? Nan nyo katai itu dirinyo. Kenapa kamu mau dirayu setan? Setan itu memang itu kerjanya. Jadi dalam iduik ko, jan suko manyalahan urang. Salahanlah diri awak. Tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Ada problem dalam hidup kita, koreksi diri, jangan salahkan orang lain. Wala tajassasu. Duo. Nan katigo, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan engkau beritahu aib setengah tamanmu, tetanggamu kepada tetanggamu yang lain. Kamu kan ada dua tetangga, sebelah kanan, sebelah kiri. Nan ciek dapek aib. Katolah aibnyo tu anaknyo alun nikah, pi hamil. Awak tahu. Tutuik se itu, jan dicuritoan. Tutuik rapek. Jangan diceritakan ke sebelah, nanti dia akan menjalar. Siapa yang menutup aib orang lain, Allah akan menutup aibnya. Awak kadang-kadang ndak tatahan itu. Ni siko lah. Anak si anu nan nikah saminggu nan lalu lah malahian. Ah, tarang lo dek nan lain. Ah, tu, ah, tu. Ah. Buruak bunyi pacah barito, kambanglah kaba dalam kampuang, cuma sang manangkok siang, bateba bulu di nagari. Akhirnya semua publik tahu orang ini pakai aib. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok rusak lidah jo ati, sansaro kampuang jo nagari. Dek lidah bisa awak ndak basapoan batetangga. Dek lidah bisa tahubuang silaturahim. Jadi pandai-pandailah mampagunoan lidah. Jan sembarang mangecek tadi. Iya kan? Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok rusak lidah jo ati, binaso kampuang, sansaro kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso, elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Bara gadang dosonyo kalau kito lakuan nan tigo tadi? Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan? Oi urang nan baiman, apokoh suko engkau mamakan bangkai urang mati? Fakarihtumuh, kata Allah, engkau tidak akan suka, engkau jijik. Sadang lauak sajo lah busuak, ndak lamak doh, apo lai bangkai urang. A dosonyo baburuak sangko ka urang, mancukia-cukia kasalahan urang, mambaco aib urang, samo jo makan bangkai. Tapi kalau lah talanjur dulu, Bapak Ustaz, ah, kami indak tahu. Urang takalok, Pak, indak duduak syariat, kan. Misalnyo, Bapak takalok sudah makan parak siang, ya kan, takalok bana, tasintak pukua 9, ya kan, indak disangajo doh, buliah Apak salat subuah kutiko tu. Karano urang lalok ndak dimakan hukum. Nan kaduo, urang lupo. Misalnyo, bisuak ari nan kabara, bisuak ko puaso. Nah, kiro kamanakan maanta lamang tapai ka rumah. Abih dek awak lamang ko sabatang jo tapai, baru takana bisuak puaso. Paruik lah ka? Eh, den puaso. Atu tandonyo Allah maagiah makan awak. Ndak batal gai puaso tu lah. Tapi kalau lah takana, tu diulang jo baliak. Orang lupa tidak diberikan sanksi. Orang tertidur tidak diberikan sanksi. Orang belum tahu, tapi kalau lah tahu, lah talangga itu, kita minta ampun kepada Allah. Wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Itulah, Bapak-bapak, kajian kita malam ini. Kalau ado nan salah, itu dari ambo sadonyo. Karano kito lah bapuluah tahun bergaul, kok ado tingkah ambo nan tidak salamat, Bapak Ibu caliak, ambo minta maaf ka warga awak sado. Jadi, agiah maaf ambo tu. Sabab awak tahu bara isi saku awak, bara isi dompet awak, awak tahu. Tapi bara sisa usia kita, ndak ada kita yang tahu. Iya kan? Ambo lah duo kali diumuman urang mati, pe dek ajal alun sampai lai, ndak mati. Dulu kutiko Rismanuddin Datuak Permato mati, nyo kan Ris je tu, Rismanuddin Datuak Permato, pensiunan Indaruang jo, anaknyo umuman dek urang nan marapalam tu, Ristawardi Datuak Marajo. Ah, kapatang ko di Cangkeh kutiko ibu mati 3 tahun nan lalu, ambo lah nyo umuman. Tapi kok ado jo pangumuman sakali lai, mungkin iyo. Jadi, karano kito ka mati sadonyo, ibu-ibu, apak-apak, kaum muslimin, kalau ado nan manyumpah ambo dalam ati, salamo ko, lah ambo maafkan. Ndak ado kito sangkuik pauik. Semoga kita dipertemukan nanti di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.